l'exilé. On a banni mon corps, et je bannis ma cendre. La marche se décèle où mon pas va descendre, vers les jardins en fleurs que je ne verrai plus. La route blanche entre les blés et les talus montre mon sort errant, le poteau et la borne. Le carrefour s'étoile, l'horizon plus morne. La rivière me pleure au vent de ses roseaux. L'étang bleu me regarde au miroir de ses eaux. Et l'espalier m'étend les bras et me regarde aussi de ses fruits mûrs et que l'automne farde. L'arbre se penche, hélas, et me touche la main, pour m'offrir tristement le bâton du chemin. Et la besace bâille, la gourde sanglote. La sandale m'étreint déjà, le manteau flotte. Tous les vents épars de l'aurore et du soir. La mousse vient au banc où j'aimais à m'asseoir. Le loquet est rétif et la porte est méchante. La colombe s'envole et le coq jaune chante. Et, dans le bassin clair de la fontaine en pleurs, j'ai jeté la clé d'or et les dernières fleurs. Et, vers le pays sombre où s'en va toute chose, j'emporte pour qu'un jour, à jamais, y repose ma cendre. Fleur de l'ombre et fruit du noir été, l'urne d'argile brune où la lierre est sculptée.